ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i teie faʻanahoraʻa, te ʻiteraʻa. I teie mahana, nā roto i teie tuhaʻa o te mau ʻite rave e tiʻa ʻia ʻitehia, e hiʻo mai tātou te mau huru faʻaʻohiparaʻa o te taro. ʻIa māramarama anaʻe tātou i te reira, e taʻa ia iā tātou e aha te huru taro e tano ʻia tanu. Tē vai ra e mea tunu pape, ʻaore rā faraʻi. E hiʻo mai tātou te faʻaʻohiparaʻa e tano ʻia rave. Fenua Tinitō, Ātia, ʻapatoʻa hitiʻa o te rā, nō ʻō mai teie māʻa, mātauhia nō te maitaʻi tino tāna e hōroʻa mai, ʻoia hoʻi te taro. Nō tōna hōhoʻa, e tiʻa e tarai atoʻa iāna, hou ʻa ʻamu atu ai. Tei te faʻatereraʻa faʻaʻapu tātou i Papara nei. E hiʻo mai tātou, e nāhea e faʻaineine i te taro. Tuhaʻa mātāmua nō teie faʻaineineraʻa, tāmā i te māʻa taro, te pitipi iāna, tāpūpū, ʻoʻomo i roto i te pūʻohu ʻurina mataʻi ʻore, faʻatoʻetoʻe ʻaore rā faʻatoʻetoʻe paʻari iāna. Terā rā, e hiʻopoʻahia te pū o te ea i te vāhi te taro e ravehia ai, ʻia faʻaturahia te faʻatureraʻa. 15, 20 miniti nō te tunu i te taro i roto i te pape pihaʻa, nō te hōpue te taro pāpaʻina, ʻaita e pape. Nō te taro pāpaʻina, e horoi, e tipitipi, e tāpūpū atu ai iāna. I ʻō nei tātou e faraʻi ai iāna i roto i te hinu veʻaveʻa roa, i roto i te hōʻē taime 3 ʻaore rā e 5 miniti. Tāipu mai, faʻaineine atu ai, e tiʻa ʻia faʻaturahia te ʻapi faʻaʻiteraʻa, mai te peu ē e hoʻohia. E faʻanahoraʻa taʻa ʻē roa atu, 4, 8 mirimetera te meʻumeʻu ʻia tāpūpūhia, e tarai ʻia marō, 24 hora i roto i te hōʻē ʻāfata. Faʻanahoraʻa roa e te faʻahiahia nō te ito tāna e hōroʻa mai, e māmā te fāito o te taro, e hiʻoraʻa, mai te peu ē, e 200 kiro taro, e roaʻa mai 50 kiro taro puehu. ʻIa marō, e piti taime e faʻataʻahia, ʻia riro mai ei taro puehu, e tāpūpū ā teie taro marō, ʻia huʻahuʻa, nā mua roa. ʻŌtuʻi atu ai, riro mai ai ei taro puehu. Nō te ʻāpeʻe iā ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau faʻaʻohiparaʻa huru rau o te taro, niuniu atu i te pū māʻimiraʻa IAA. ʻUa mātaʻitaʻi mai nei ʻoutou te tahi huru faʻaineineraʻa o te taro. Nō te tahi haʻamāramaramaraʻa hau atu, ʻa pata atu i niʻa i te pāpaʻi i raro aʻe i te hōhoʻa, nō te huri mai te ʻapi parau. Ara mai terā, tē vai ra te ʻōʻava i roto i te rahiraʻa o te mau taro. E tahi teie ʻōʻava i te pape veʻaveʻa. Teie nei rā, e vai noa teie ʻōʻava ʻia faraʻihia te taro. Mea hau aʻe ʻia rave mai i te taro tinitō nō te faraʻi. E ani pinepine nei te mau fare ʻaiā pūpū a te mau fare haʻapiʻiraʻa, e faʻaʻohipa nei i teie mau huru māʻa nō te haʻamātau te mau tamariʻi, te hōʻaʻa o te māʻa tumu o te fenua. Rahi noa ra te mau aniraʻa nō te taro, e tiʻa ʻia haʻaʻuʻanahia tōna faʻaʻohiparaʻa. E fārerei ʻoiʻoi ā tātou nā roto i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī, e tītau atu nei au iā ʻoutou, ʻia tāpaʻo atu i tō ʻoutou iʻoa, mā te pata atu i niʻa i te ʻō i raro nei. Nānā!